Salut! Oh, ça va? Ça va toi? Bah ouais, nickel. Écoute, je suis prête. J'ai 5 poèmes à faire découvrir. Super, moi aussi. Et en plus, j'ai respecté ton thème du souvenir. Oh, mais t'étais pas obligé de le suivre, hein, c'est juste que Bah, moi j'avais besoin de pouvoir choisir et que je me suis dit que prendre le thème du souvenir, ça allait m'aider à faire un choix. je me suis dit que ce serait chouette de rester dans le même thème toutes les deux. Oh, mais qu'elle est mignonne. Donc voilà. Dis-moi quand t'es prête à commencer. Puis, Alors, mais en fait, juste peut-être mettre un mini contexte. Donc moi cette fois-ci, je t'avais dit que j'allais prendre des poèmes sur le souvenir, enfin sur le thème du souvenir. Et ils vont pas forcément parler de souvenirs, mais ils sont souvent reliés à des souvenirs à moi en fait. ok, super. Il se fait que le premier que je vais lire, il s'appelle Souvenir. Ok. C'est de Guy de Maupassant, mais je l'ai surtout choisi parce que Guy de Maupassant, c'est un des auteurs favoris de mon amie Viviana. Et, euh, et voilà, et je pense beaucoup à elle parce que comme une grosse partie des gens dont je vais parler aujourd'hui, elle vit en Italie. Super. Et donc voilà, Donc tu... c'est une façon pour moi de leur faire un coucou. Donc, Souvenir de Guy de Maupassant. Voyez partir l'hirondelle. Elle fuit à tire d'aile, mais revient toujours fidèle à son nid, sitôt que les hivers, le grand froid est fini. L'homme, au gré de son envie, errant promène sa vie, par le souvenir suivi de ces lieux, où sourit son enfant, où dorment ses aïeux. Et puis, quand il sent que l'âge a glacé son grand courage, il les regrette et plus sage, vient chercher un tranquille bonheur près de son vieux clocher. C'est beau. Ah, c'est beau. Moi, je vais lire là un petit slam en fait de Lisette Lombé, parce que donc notre collègue Irma m'a passé quelques poèmes, enfin 2 poèmes à lire aujourd'hui. Donc Super, voilà, donc Lisette Lombé, c'est tiré du recueil Black Words. C'est aussi super. qu'on peut suivre sur Internet, sur sa page Facebook. Elle a une page spéciale slam. Donc voilà, avec des vidéos, etc. N'hésitez pas. Ce poème s'intitule Brûlé. En retard, en retard, en retard, tu es en retard. Tu pédales, tu cavales. Tes perles brinque-balles sur tes secrets. Tu pédales, tu cavales. Brûlé, culotte trempée, lèvres gonflées. Tu pédales, tu cavales. Brûlé, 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 brûlé. Tu pédales, tu cavales. Brûler la liste du padré. Des interdits multipliés, distribués à la volée. Comme des claques qui carillonnent au chevet de tes égarements. Interdit de te maquiller, de rire à gorge déployée. Interdit de te décolleter, de raccourcir tes ourlets. Interdit de déambuler, flâner toute seule dans le quartier. Interdit de noctambuler. Interdit de boire, de chavirer. Interdit de danser, vibrer. Interdit de salir la robe. L'honneur, le nom et la lignée. Interdit, interdit, interdit. Mais toi, là, maintenant, arc-bouté sur ton vélo, le cœur tendu, amoureuse, tu n'en as que faire de tous ces interdits. Tu pédales, tu cavales, brûler la liste du padré. Tu pédales, tu cavales, tes perles brinque-balles sur tes secrets. Tu pédales, tu cavales, culotte trempée, lèvres gonflées. Interdit d'interdire d'aimer, de désirer, de fantasmer, de s'attacher, de s'enticher, de se sentir surexister, toucher, goûter, se délecter. Te caresser, culotte trempée, te caresser, lèvres gonflées. Danser, danser, vibrer, vibrer, brûler, brûler, brûler. Voilà un petit poème de Lisette Lambé. Super. D'ailleurs, ça me fait penser que comment Mélanie avait envoyé d'autres poèmes et on les a bien reçus, mais cette fois-ci je le lirai pas, mais j'en ai gardé un. Donc promis, on le lira une prochaine fois, mais voilà, j'avais envie de n'en faire qu'à ma tête en fait, j'avoue. Puis on en garde, on a envie de continuer de tomber du lit et de lire de la poésie, donc on en garde en réserve. Oui. Et si les autres personnes qui sont connectées ont envie de nous envoyer des poèmes, surtout n'hésitez pas, on ne les lira peut-être pas directement ici, je ne lirai pas forcément tout de suite les, le poème que Mélanie avait envoyé, mais on les lit et donc on les intégrera et c'est super chouette de découvrir de nouvelles choses. Allez, j'enchaîne avec Paul Verlaine. Alors, Paul Verlaine, il est ultra connu. Euh, mais moi, le poème que je vais vous lire aujourd'hui, en fait, je savais pas que c'était un poème, je savais même pas que c'était de Paul Verlaine. La deuxième strophe, elle a été adaptée
en chanson pour enfants, en comptine. Et j'ai découvert ça il y a pas très longtemps. Je sais plus comment j'ai découvert que la comptine qu'on me chantait quand j'étais petite pour aller dormir et qu'on chantait à mes sœurs pour aller au moment où on allait dormir était issue d'un poème de Verlaine. Trop mignon. Et c'est rigolo parce que cette comptine, elle me suit. Donc mes sœurs et moi, on l'a beaucoup beaucoup entendue et je pense qu'on sait toute la chanter. Et je vais essayer de pas la chanter en lisant cette strophe-là. Mais maintenant, moi, je la lis, je la chante à mes filleuls. J'ai deux petits garçons qui sont mes filleuls et je leur ai déjà beaucoup chanté et j'ai hâte de pouvoir la leur rechanter et je pense que c'est pas eux. Voilà, pour le souvenir, on y est aussi. Non, mince, il y a un bug. C'est Il pleut. Voilà. Hmm. Mais il y a eu un petit bug, je te voyais plus, c'était en décalé. Je suis là. Coucou! Le poème en question, c'est Il pleure sur mon cœur de Paul Verlaine. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Voilà. Et si vous ne savez pas ce que c'est la petite chanson pour enfants, la comptine, n'hésitez pas, je l'ai trouvée 1000 fois sur YouTube, donc allez voir, c'est vraiment... voilà, c'est une chanson, moi, qui m'a bercée, qui a bercé mes sœurs et qui berce maintenant mes filleuls. Alors là, je vais aussi plonger dans des souvenirs plus personnels. C'est un poème qui est sur le souvenir. Mais voilà, c'est le premier livre en fait de poésie qu'on m'a offert. Donc, texte et poème de Jacques Prévert, qui est un livre de poésie avec des aquarelles. J'étais adolescente et voilà, ça m'a beaucoup touchée parce que c'est la première fois qu'on m'a offert de la poésie. Et je pense que c'est vraiment un beau cadeau qu'on peut se faire. Donc, je vais vous lire ce petit poème qui s'intitule Cet amour. Cet amour, si violent, si fragile, si tendre, si désespéré. Cet amour, beau comme le jour, et mauvais comme le temps, quand le temps est mauvais. Cet amour si vrai, cet amour si beau, si heureux, si joyeux, et si dérisoire, tremblant de peur comme un enfant dans le noir, et si sûr de lui, comme un homme tranquille au milieu de la nuit. Cet amour qui faisait peur aux autres, qui les faisait parler, qui les faisait blêmir. Cet amour guetté parce que nous le guettions. Traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié, parce que nous l'avons traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié. Cet amour tout entier, si vivant encore, et tout ensoleillé. C'est le tien, c'est le mien, celui qui a été, cette chose toujours nouvelle et qui n'a pas changé, aussi vraie qu'une plante, aussi chaude, aussi vivante que l'été. Nous pouvons tous les deux aller et revenir, nous pouvons oublier et puis nous rendormir, nous réveiller, souffrir, vieillir, nous endormir encore, rêver à la mort, nous éveiller, sourire et rire et rajeunir. Notre amour reste là, têtu comme une bourrique, vivant comme le désir, cruel comme la mémoire, bête comme les regrets, tendre comme le souvenir, froid comme le marbre, beau comme le jour, fragile comme un enfant. Il nous regarde en souriant, il nous parle sans rien dire, et moi je l'écoute en tremblant, et je crie pour toi, je crie pour moi, je le supplie, pour toi, pour moi, pour tous ceux qui s'aiment et qui se sont aimés. Oui, je lui crie, pour toi, pour moi et pour tous les autres que je ne connais pas. Reste là, là où tu es, là où tu étais autrefois. Reste là, ne bouge pas, ne t'en vas pas. Nous qui nous sommes aimés, nous t'avons oublié. Toi, ne nous oublie pas. Nous n'avions que toi sur la terre, ne nous laisse pas devenir froid. Beaucoup plus loin toujours et n'importe où. Donne-nous signe de vie. Beaucoup plus tard au coin d'un bois, dans la forêt de la mémoire, surgis soudain, tends-nous la main et sauve-nous. Voilà, Prévert, il savait quand même, parmi ses comptines aussi enfantines, de temps en temps écrire un poème qui brise le cœur. Oui, c'est ça. Donc voilà. Euh, ben, moi, je vais retourner dans un de mes vieux recueils de poésie, c'est Les Fleurs du Mal de Baudelaire, le premier le premier réveil en poétique qu'on avait fait. Je vous avais expliqué que c'est il vient de mon grand-père en fait, qui m'avait dit de sa façon bourrue habituelle, soit tu le prends, soit je le jette. Je l'ai pris. T'as gardé du coup? Et, et j'ai choisi le poème La Chevelure. Alors là, cette fois-ci, je pense très très fort à mon copain Lucas, euh, qui a eu une interro. On était en cours ensemble et on étudiait Baudelaire et il y a eu une interro sur la chevelure.
Et si je me souviens bien, il adorait ce poème. Alors j'espère que je me souviens bien et j'espère qu'il avait bien réussi cet interro ou qu'il ne s'en souvient plus parce que ça remonte à il y a quelques temps et qu'il ne l'a pas détesté. Mais en tout cas, moi maintenant, ce poème, il me fait penser à mon copain Lucas. Donc voilà, la chevelure de Baudelaire dans Les Fleurs du Mal. Ô toison moutonnant jusqu'à l'encolure, ô boucle, ô parfum chargé de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure, des souvenirs dormants dans cette chevelure, je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs, forêt aromatique. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage dans ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme, pleins de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve, de voiles de rameurs, de flammes et de mâts. Un port retentissant, où mon âme peut boire, à grands flots le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux glissent dans l'or et dans la moire, ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où l'autre est enfermé, et mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver, ô féconde caresse, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendues, vous me rendez l'azur du ciel immense et roux. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues, de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours, ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve et la gourde où je hume à longs traits le vin du souvenir? Magnifique. Ça fait du bien de redécouvrir aussi des poètes comme ça qu'on a lu à l'adolescence un peu forcée et de reprendre Oui, l'expression des mots, tu vois, un peu avec le recul. C'est vraiment génial, je trouve. oui, et puis bah, du coup, comme c'est effectivement, moi c'est un poète que j'ai découvert à l'adolescence, je l'ai beaucoup lu, je l'ai beaucoup étudié aussi, et donc j'aime bien pouvoir juste reprendre les poèmes comme ça sans devoir les analyser et savoir ce qu'ils voulaient dire ou ne pas voulaient dire En fait, on s'en fiche. parce que parfois c'est un peu capillotracté, hein. C'est ce qu'elle le dirait. C'était contextuel, quoi. Et donc voilà. Hmm. Alors là, je vais vous lire un morceau assez court d'un poème, à nouveau que notre collègue Irma a transmis. Donc, c'est tiré de Sous ton pas de Dominique Massot, qui est en fait un long poème. Donc, elle m'a juste donné un petit extrait à lire. Voilà, assez rapide. Sous ton pas. Il y a des forces femelles et des forces mâles. Il y a des forces animales, des forces minérales, et des forces vives, et des forces cercueils, et des forces fleurs, et des forces feuilles, des forces aminales. La suite, ce n'est pas demain, pas demain, pas demain. C'est juste là sous ton pas, l'annonce en silence du suivant de tes pas. Voilà, petit extrait de Sous ton pas de Dominique Massot, qui est, je Super. poète belge contemporain, liégeois. Voilà, comme ça vous savez tout. Est-ce que c'est pas Dom? Sur, comme voilà, Je je suis on vérifiera, mais je pense qu'il a aussi comme qu'il utilise le nom d'homme aussi. Mais voilà. Peut-être que je me trompe totalement et que je mélange plusieurs personnes, hein, c'est tout à fait pas possible. encore un autre poète et c'est très bien aussi. Alors, ce poème-ci, j'avais prévu de vous le dire à la fin, mais il me fait stresser et donc bégayer sur les autres. Donc, je vais vous le lire tout de suite. Pourquoi est-ce qu'il me fait stresser? Parce qu'il est en italien Oh, et que challenge. j'ai j'ai pas l'habitude de lire à voix. En fait, j'ai pas l'habitude de lire l'italien. Je l'écoute, mais je le lis peu. Euh, et alors, le lire à voix haute, ça arrive très rarement. Et donc là, je suis un peu comme ça. Je me suis entraînée, mais je suis pas sûre de ce que ça donnera. Donc, s'il y a des italophones dans la salle, qu'ils me pardonnent. C'est
Eugenio Montale, c'est son recueil Ossi di Seppia et c'est un de mes amis italiens qui me l'a envoyé par la poste il y a des années de ça. C'est beau. Euh, Parce que je l'avais découvert en cours d'italien en fait, Eugenio Montale. Et j'avais beaucoup aimé. J'ai pas retrouvé le poème que j'aimais beaucoup parce que la plupart n'ont pas de titre, donc c'est compliqué de s'y retrouver et j'avais pas le temps de tout relire pour retrouver le poème en particulier. Et donc, c'est un poème que j'ai étudié en cours d'italien avec mon amie Alix. Et mon amie Alix, j'ai pas beaucoup de nouvelles d'elle pour le moment et je sais pas comment lui dire à quel point je pense à elle et à quel point je l'aime. Alors, Oh, c'est ma déclaration d'amour. Alors, forse un mattino, andando in un'aria di vetro, a rida, rivolgendomi, vedrò compirsi il miracolo. Il nulla alle mie spalle, il vuoto dietro di me, con un terrore di ubriaco. Poi, come se un schermo, s'accompagneranno di gito alberi, case, colli, per l'inganno consueto. Ma sarà troppo tardi, ed io me n'andrò zitto, tra gli uomini che non si voltano col mio segreto. j'ai bien compris, mais c'est très beau. Et Mélanie, je pense, a compris puisqu'elle dit magnifique ce recueil et que je sais qu'elle parle italien, donc voilà, C'est l'histoire d'un monsieur qui a un secret. c'est très beau. Euh, Voilà. Et enfin, je pourrais faire toute l'analyse, mais je vais pas la faire. Parfois, c'est chouette aussi de pas comprendre et de se laisser Bercé par le son du... juste laisser. Tout à fait. Alors moi maintenant, je vais vous lire un petit poème de Léonard Cohen. Donc Léonard Cohen, c'est quelqu'un évidemment que je connais uniquement par ses chansons. Et voilà, enfin, beaucoup de personnes, je pense, sont touchées par sa voix et ce qu'il raconte dans ses chansons. Et donc j'ai pris à la bibliothèque, en fait, je suis tombée là-dessus, tout un recueil de textes et de poésie. C'est vraiment, il y a mon passage Ah oui. bellissimo pour toi, je pense. Et voilà, et donc du coup, celui-là de poème, je le trouvais super sympa. Alors par contre, vous m'excuserez, c'est en bilingue, mais je ne vais pas le lire en anglais. Je ne me lance pas des challenges comme Noémie. Donc voilà. Donc un petit poème de Leonard Cohen qui s'appelle Merci pour la danse. Merci pour la danse. Je suis désolée que tu sois fatiguée. La soirée ne fait que commencer. Merci pour toutes les danses. Tâche de prendre un air inspiré. Un, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Il y a une rose dans mes cheveux. Mes épaules sont nues. J'ai ce déguisement depuis une éternité. Monte le son, serre le vin. Arrête-toi à la surface. La surface, c'est très bien. On n'a pas besoin d'aller plus profond. Merci pour la danse. J'apprends que nous sommes mariés. Un, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Merci pour la danse et pour le bébé que j'ai porté. Ce fut presque une fille ou un fils. Et il n'y a rien à faire, si ce n'est se demander si tu es aussi désespéré que moi, et aussi correct. Nous sommes unis en esprit, comme les doigts de la main, reliés dans la panique. À se demander si on est arrivé à une sorte d'accord. Ce fut très bien, ce fut rapide. Je fus la première, je fus la dernière, à faire la queue au temple du plaisir. Mais le vert était si vert, et le bleu si bleu. J'étais tellement moi, et toi tellement toi. La crise fut légère, comme une plume. Merci pour la danse, ce fut l'enfer, ce fut super, ce fut chouette. Merci pour toutes les danses. Un, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Et voilà. Tu me donnes envie de découvrir Je te le passerai après, c'est Leonard Cohen. découvrir aussi sans, enfin voilà, sans l'aspect musical. Et puis c'est vraiment, j'aime bien en fait les recueils où tu as les traductions, parce que bon, par contre je comprends l'anglais, et ça permet aussi de retrouver l'énergie de la langue, même si je me sens pas capable de les lire dans la langue originale. Et c'est clair que d'une langue à l'autre, les mots n'ont pas la même signification et le rythme n'est pas le même, et ça j'adore quoi. Donc, Ouais, ouais, c'est certain. D'ailleurs, merci à la team italophone dans les commentaires qui me dit qu'ils ont compris et que c'était approuvé. C'est bon. merci à Léandro aussi là, coucou. On savait pas que tu étais derrière avec Loulou. Alors, mon dernier poème aujourd'hui, il vient encore d'un recueil que j'avais étudié. D'ailleurs, il y a toujours les petits stickers des poèmes que j'ai dû étudier et apprendre et décortiquer. Bizarrement, j'ai pas pris ces poèmes-là. On se demande pourquoi. Donc, c'est le recueil Alcool de Guillaume Apollinaire. Et j'ai pris le pont Mirabeau. Alors, pourquoi le pont Mirabeau? Parce que Marc Lavoine l'a adapté en chanson, ou peut-être que ça existait déjà, mais qu'il l'a reprise et qu'il l'a rechantée. Et que, avec mes sœurs, cette chanson a tourné en boucle dans une voiture
pour aller en vacances. Et donc, je pense que dans tous nos goûts musicaux, c'était celui que ma mère approuvait. Donc, il y avait plein de choses qu'on pouvait pas écouter, mais ça, on pouvait. Et donc, on a écouté le Pont Mirabeau. Et l'année dernière, j'étais à Bilbao et j'ai découvert que le Pont Mirabeau, adapté en chanson, existait aussi en espagnol. Alors, je comprends l'espagnol, mais je ne le parle pas. Mais par contre, c'était très rigolo de me rendre compte que je connaissais encore une partie de la chanson. Et donc voilà, le Pont Mirabeau. Sous le pont Mirabeau coule la Seine et nos amours. Faut-il qu'ils m'en souviennent? La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains resteront face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards d'ondes si lasses. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante. L'amour s'en va comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, le temps passé ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Magnifique. Et alors, juste pour te dire aussi, si jamais que la fille de Paul Auster, Sophie Auster, a aussi mis ce poème en chanson, parce qu'en fait, il parle français dans sa famille. Et donc, c'est aussi chouette si tu as envie de l'écouter, parce qu'il y a ce petit accent américain dans la chanson qui est sympa, quoi. Du coup, comme elle le chante en français, pas en anglais. Donc, c'est rigolo, quoi. Ah, Au super. cas où, voilà. J'écouterai ça juste après. Cool. Alors pour le dernier poème de ce matin, en fait, je vais vous le lire depuis mon ordinateur. Donc voilà, je vais être penchée, je vais devoir un peu faire défiler, donc, parce que j'ai pas d'imprimante dans mon confinement. Et en fait, c'est parce que voilà, Cécile Coulon, dont je vous ai déjà lu plusieurs extraits du poème, voilà, tout à fait à la main. J'ai essayé, mais il est vraiment long. Je fais non, tant pis, je vais le copier-coller et lire de mon ordinateur. Et en fait, voilà, elle a publié récemment un poème sur le souvenir sur sa page Facebook où elle publie des poèmes. Et donc, je lui ai demandé si elle était d'accord pour que je le lise aujourd'hui. Et elle était d'accord. Donc, merci Merci. d'accepter comme ça de partager vos mots par la voix de simple bibliothécaire en ce réveil poétique. Et j'ai trouvé ce poème magnifique. Donc voilà, je vais vous le lire. Il s'intitule N'oublie pas. N'oublie pas ce que c'était de faire l'amour à cette heure-ci du jour. La lumière passait dans l'œil de bœuf et jouait avec les plis du ventre et des fesses. Elle pourchassait un grain de beauté et mourait dans l'estuaire du sexe ouvert comme une mangue où la vie recommençait. La partie était perdue d'avance. Pour nous, ce n'était pas une raison de ne pas la jouer. N'oublie pas ce que c'était de danser, comme des épouvantails qui quittaient pour la première fois leur piquet, leur chant, leur soleil bouillant, dans les grandes plaines de fossés, débordant de branches mortes, à l'entrée des villages, plantés dans les décors comme des fléchettes tordues. Nous avons dansé si mal, si longtemps et si fort, avant de retourner cuire au milieu des bléaux. Nous savons depuis notre naissance que nous sommes voués à finir, brisés en mille morceaux. N'oublie pas ce que c'était de croire en toute parole humaine, de passer à travers des portes fermées le plus violemment possible, de plonger son corps dans celui de celle qu'on aime et de se laisser porter aux vagues de son plaisir. Chaque seconde qui passe tombe dans ma bouche et vient gonfler le flot des heures perdues. Je me suis égarée dans tes promesses, je ne me retrouve plus. N'oublie pas la douceur de mes mains sur toi, maintenant qu'elles sont dures d'avoir touché les cornes des bêtes sauvages. J'ai voulu t'apporter la vie nouvelle et j'ai griffé ton paysage. Tu me dis que je ressemble à ces chiens fous, sur les bords des cours de ferme. Pourtant, je garde sans morsure la terre qui fut la mienne, où j'avais préparé une couche de paille, un gros pichet de lait et des tresses de montagne autour pour accueillir ma reine. N'oublie pas ce que c'était, ce grand ciel bleu renversé sur la mer, que je connais si mal à cause des ombres où je suis née. Mon azur est percé par des flèches d'une cathédrale. Le noir me rassure et le bleu me fait mal. Je sens encore passer sur moi l'odeur des couvertures où je dormais longtemps, jusqu'à ce que les ânes rappellent en leur campagne ta caresse et ta main où tu gardais le pain, dur comme un barreau de table. N'oublie pas ce que c'était de s'écorcher aux ronces des chemins effacés entre la pente et la rivière. Je passais devant, pour défaire les tiges nouées aux portes de l'eau claire. Tu te baignais souvent, je restais à la rive, les pieds nus dans la boue. Tout était si paisible, et nous étions chez nous. N'oublie pas ce que c'était d'aimer et d'être aimé de cette façon. Je souhaite que cela recommence, que tu puisses y croire de nouveau, avec ce même désir vissé au corps comme une poche au flanc d'un beau manteau. N'oublie pas que je n'oublie rien de tout cela. Demain, je serai encore là, et toi, tu seras déjà loin. Voilà.
Waouh. Je trouvais ça joli comme souvenir. Donc voilà. J'espère qu'à nouveau ce réveil poétique vous a plu. En tout cas, avec Noémie, on s'est dit à plusieurs reprises qu'on adore se retrouver virtuellement pour lire de la poésie de bon matin. Donc voilà, c'est vraiment un plaisir et n'hésitez pas à nous envoyer des poèmes qui vous touchent parce qu'on se fera vraiment un plaisir de les partager et de les découvrir aussi. C'est un partage. Oui, et si vous n'avez pas le poème en entier, donnez-nous juste les références, le titre, l'auteur, et on essaiera de trouver ça, pas de problème. Euh, Parce que voilà, effectivement, ça ouvre aussi nos horizons, et ça, c'est super chouette. C'est des belles découvertes qu'on fait grâce à vous. Merci. Merci. Petite info service. Euh, Lundi, alors on est complètement tous chamboulés, mais lundi, c'est un jour férié. Donc, on vous a lu un peu plus de poèmes, on a été un peu plus long que d'habitude parce que lundi prochain, il n'y a pas de Bib en live, il faudra attendre mardi. Et merci à tous Et voilà. d'avoir suivi ce petit moment de poésie. Passez une belle journée et à bientôt en virtuel ou en vrai si on peut. Merci beaucoup d'être là. À bientôt. Salut!